Sallallahu ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillahi ajma'in. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa khususan Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Hasan Al-Madani wa ila Sayyidi Syekh Muhammad Al-Banjari wa ila Sayyidi Syekh Zaini Al-Ghani wa ila arwahi wa ala Sayyidi Syekh Nawawi wa Al-Bantani wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhina. Allahul Karimur Rahman yataghasyahu birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafahatihi fid dini dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukurillah, kita di malam yang mulia ini, di malam bulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan Zulhijjah ini, banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman, kekuatan anggota badan kita, diberikannya kesehatan kepada kita semuanya, sehingga kita bisa berhadir di musala yang kita cintai ini. Sama-sama tadi kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sembahyang maghrib, disertai lagi dengan berjamaah, kemudian diteruskan lagi dengan wirid-wiritan dan doa bersama, kemudian kita teruskan lagi dengan rutinan kita setiap malam Sabtu di langgar kita ini, antara maghrib dan isya kita adakan majelis ilmu, yaitu membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, tentang cabang-cabang iman yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Qami'ut Tughyan. Sudah kita membicarakan masalah cabang iman yang ke-44, menjauhi daripada sifat ghibah. Di minggu yang lalu kita sudah memadahkan arti ghibah itu, ujar Nabi kita napa? Dzikruka akhaka bima yakrahuhu. Engkau menyebut akan saudara engkau dengan sesuatu nang inya kada katuju. Pakaiannya kah, katurunannya kah, awaknya kah. Bau ni awak ni, jar. Nah, menyebut saudara kita. Tapi ada riwayat jua nang maksudnya itu menyebut kada bahadapan. Amun inya mandangar, inya sarik. Itu ngarannya ghibah. Nah, jadi ghibah ini termasuk daripada dosa nang ada di muntung. Ya, kita ni kan katuju banar mangurik-ngurik nang manyambat-nyambat ampun urang tuh. Tapi amun saurang disambati, sarik tuh. Bila manyambati urang, bilang kada baingat-ingat, imbah sambati urang, habang muha. Nah, mun kita tu lah katuju manyambati urang, disambati urang, jangan tapi pina parajuan, jangan tapi pina sarik, saurang katuju manyambati misalnya, ya lah. Nah, tapi tatap ai kada bagus, basasambatan tu kada bagus. Nah, jadi ghibah ini bila kita kawa mahindari ni lah, tarmasuk kita urang nang baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamudian sambungan nang kita baca pulang. Wa qila ara'aita in kana fi akhi ma aquluhu. Qala in kana fihi ma taqulu faqadightabtahu. Yarhamukillah. Wa illam yakun fihi faqad bahattahu. Artinya ditanya orang akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi betakun lawan, orang sahabat ni lah betakun lawan Nabi. Bagaimana pendapat engkau seandainya pada saudaraku itu sesuai apa yang aku katakan? Nang ulun sambati itu Rasulullah bujur. Rus, Urus jar ngarannya, padahal lain anu kada, karena kurus. Urus jar. Napakah? Atau digelar jujurak langit misalnya, tinggi awak, pancau jurang, oh, Encau jar. Nyambati nih han. Tapi Rasulullah dasar bujur tingginya. Kan? Dasar bujur kurus orangnya jar. Jadi kami sambati ya, nah, anu, napa orang kurus napa? Kan? Bilang nang kaya bilah lidi, awak tatinggal tulang orang lagi. Napakah misalnya itulah sesuai dasar bujur. Tu kaya apa menurut pian wahai Rasulullah? Nang ulun sambat tu dasar bujur inya kaya itu. Nah, kincang makan si anu tu jar. Udah saruanannya bilang tiga piring surangan haja jar. Tapi dasar bujur. Nah, dasar bujur nang disambat nih. Nah, itu kaya apa kita manyambati urang tu? Urang tu dasar bujur. Tapi kita manyambati ini kadada urangnya. Nah, datang am, datang am jar, pacangan habis am karena habis makanan dapatnya sidin jar. Diciri urang sudah kita ni, pada kita ni gancang makan misalnya. Nah, lalu masyhur nang kaya itu tuh misalnya nih. Itu kaya apa ya Rasulullah? Ya, maka itu nang biasanya kita, jadi ulun manyambat itu bujur. Nah, kanapa itu kaya apa? Jika pada saudara engkau itu sesuai apa yang engkau katakan, maka berarti engkau telah berbuat ghibah kepadanya. Jadi maksudnya jar Nabi, justru nang gibah itu ya nang bujur tu nang disambat. Urang tu kita sambati dasar bujur, itu nang gibah. Nah, dan jika tidak sesuai apa yang engkau katakan, berarti engkau telah menuduhnya, engkau memfitnah inya ngarannya. Bila nang kita sambati inilah kada bujur, makinnya ai salah lagi, ganal lagi dosanya. Amun kita sambat jua, dan dasar kaya itu urangnya, kaya apa pang lagi jar. Bila mamakai kupiah, bilang tabalik-balik mamakai. Kena pulang bila bakarudung, bilang tabalik jua mamakai karudung, dikira napa kah taalih-alih kaandakannya, jadi jar kita, ah, kada rapi lo lalu ngintu kam si anu tu kam tahi kulo jar. Kupiah kaya kupiah pendeta haja, kaya Paulus kupiah. Maintil di sini nah. Ya kalau misalnya tuh leh kupiah ada nang karudung inya tahu mana-mana ke rambut kelihatan banyak. Jadi kita tarkan kada rapi jar kita ngintu tuh urangnya tuh kaya apa ya inya tuh jar. Nah, nang kita sambat tu dasar bujur, itulah jar Nabi ngarannya gibah tu. Amun ikam manyambati, inya kadada nang digawi nang ikam sambat tu salah. Nang ikam sambati itu kadada bujur. Itu ikam ngarannya manuduhnya. Nah, jadi intinya nah itu tuh kita nih lah jangan tapi komen urang tu kaya apa kaya urang tu han. Kadang-kadang nang bingus no bila nang tus jar. Hei, meriget jar kita ngintu hati jar. Nah, itu bujur tuh padahal tuh. Diam aja lihatakan, yang penting jangan saurang. Kaya itu pang lebih salamat tuh han kita tuh lah. Nah, kaina ada nang dibulih menggibah tuh ada, kina nang dibulihakan menyambati itu ada. Ada kina. Nah, kada menguntungakan jua tuh kita tuh han. Amunnya kada bujur nang kita sambati itu, babangat salahnya kita. Nah, nyambati urang pendustaan, padahal kadada urang berdusta, saurang nang pendustaan katanya. Nah, ini jadi jar Nabi kita ngaran gibah itu ya justru nang bujur itu nang gibah. Bila inya mandangar inya kada katuju. Nah, tapi nyata sudah lah kadada urang tuh bila disambati itu katuju ya kalo. Pasti sudah kada katuju sudah. Kemudian disebut tentang seorang laki-laki di zaman Sayyiduna Rasulullah. Kemudian para sahabat berkata, "Alangkah lemahnya ia." Maka sabda Nabi sallam, "Engkau telah berbuat ghibah kepada saudara kalian." Jadi urang ni bekisah zaman Nabi ni lah sahabat bekikisahan. Ada ikam tahu lah urangnya, uma tu pang bila begawi, bila begawi inya tu maangkat galon ja kada kawa kam inya tu jar. Jadi jar kakawanan nang lain, uyuh inya tu lamah. Kada kawa apa-apa. Hei, jar Nabi, ikam nyambati inya tu, ikam gibah tu ngarannya itu tu. Walaupun dasar bujur. Gancang makan, baangkut kuler misalnya, panguler jar kita inya tu. Menyambatinya panguler tadi tu nah. Sarik inya misalnya, mendangar, ketika inya mandangar kita manyambati si ikam sambati sidin panguler, ikam sambati inya, disambati buhannya nang kada kawa apa-apa. Bah, inya aku ja, napa nyumbati aku janya. Nah, gibah ngarannya itu. Nah, jadi kita teh, mun kita malihati nih lah, kesalahan-kesalahan kita nang kaya ini, gibah nih lah, bilang gibah nih bilang penyakit mulai atasan sampai ke bawahan sudah. Duduk-duduk yasinan, ya julun kadang-kadang ibu-ibu tuh lah yasinan, nah, jam 2 yasinan. Jam asar tuh tuntung sudah. Asar tuh tuntung sudahan. Ya Allah, habis bacaannya, gurunya sudah bulik. Tapi guru aja bini ulun tuh jam setengah 6 hanyar bulik jar. Pian jam berapa tuntung bacaan biasanya? Jaku aku asar tuh bulik sudah. Kenapa biniku aja bilang jam setengah 6 tarus bulik? Nah, jaku tuh pengajian baisa tuh berartinya tuh. Dilihati, ih, sakalinya babaya guru bulik, dudukan pulang di palataran, kacang kaluar tuh kena. Nah, behunjuran si anu tuh, ini betianan pulang cile jar. Iya, lakinya jak tapi datang tapi betianan le jar. Urang aja disambati tuh. Barang urang aja, bini urang jua yang kalahan. Sampai setengah 6 kena. Kada anak mahiau, kada HP babunyi. "Oi, mama di mana, mana?" Nah, hanyar bulik, kadang-kadang kada ingat maambil anak sekolah TK. Sampai guru maantarakan umanya makam nah di yasinan nah. Tuntung sudah urang lawas sudah babacaan tadi. Cuma mamanya nang ini pulang babacaan bahasa. Dah guru bulik alahan pada guru panjangnya pangajiannya. Nah, nang disambati itu kadang-kadang tuh lah, nang disambati ini panyakit-panyakitan ini lah, nang disambati itu kada urang ada. Laki saurang nang disambati. Kena guru, imbah guru bulik, lati sandal guru ja lati. Ya, sandal guru pulang disambatinya pulang. Kada, kandaraan sini lati buruknya lati ja kada mengganti-ganti ja. Iya pulang. Imbah guru bulik tadi guru sakalinya diumilisi di bubuhan anak buah nih, bungul banar. Lambat gurunya aja. Hanya handak tuntung hanya datang aja. Sungsung kemana ke pulang sidin tulak aja. Cair saku sidin lih aja. Guru aja disambati tadi tuh. Nah, nang kaya ini nih gibah ngarannya itu. Belajar lawan sidin, ya Allah. Nang disambati siapa lagi? Mintuha saurang. Nang disambati siapa? Kuitan saurang kadang-kadang. Maka kita manyambati nang lah paguruan, manyambati kuitan ini ganal dosanya. Ya Allah. Tapi ujar Imam Hasan Basri, mau handak manyambati bagus sambati kuitan saurang aja. Maksudnya bukan sidin maijinakan, maksudnya kalau kita handak mambari amalan, handak mambari pahala, bari mama aja. Sambati mama aja, amun manyambati urang habis pun kita. Sama mambari kita tuh lah bila manyambati urang, sama mambari amal kita lawan urang tadi tuh. Mendingan jadi sambati kuitan aja, malaran kuitan masuk surga. Tapi bukan boleh manyambati maksudnya tuh. Artinya tuh, artinya tetap ai kada baik tuh lah mun handak jua tuh misalnya. Nah, jadi cuma tetap kada bagus. Nah, kam anu tahu lah aja mamaku tuh lah pamalar kam sidin tuh aja mulai bahari sudah kam jar. Aku mbah kawin nih aja masih ai mama tuh bilang nang madahi aku kada baikan, madahi aku kada maantari gangan, madahi aku nang kasasayang lawan laki kada mahereni sidin lah ini ini aja. Kuitan saurang jua nang disambati sakalinya. Nah, itu ganal nilainya di hadapan Tuhan manyambati kuitan, manyambati paguruan. Kada usah manyambati nang lain, manyambati nang urang haja tuh tetap kita kada bagus. Mal, jadi jar nang urang, si anu tuh lamah lih jar, kada bisa baapa-apa inya tuh. Nah, ikam jar Nabi manyambati tahulah. Engkau telah berbuat ghibah kepada saudara engkau. Nah, tuntung babacaan. Itu mana lah si anu tadi lah jar. Pina bajalan, pina imbah kawin balinggang aja. Napa balinggang yo lih jar. Macam-macam disambati urang. Terserah urang ai balinggang kaya apa, handak kaya nang itik Japun kah bajalan, handak nang kaya ayam kah, handak kaya kambing kah bajalan. Nya lah, kalau sama hati urang bajalan itu. Beubah sakalinya imbah kawin nya bajalannya. Han, kita tuh kadang-kadang nang kaka itu tuh kita sambati itu gibah. Walaupun bujur, nah, makinnya salah, makinnya lagi. Dan lagi disebutkan di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang seorang perempuan. Ada orang bakikisah tentang bibinian di hadapan Nabi. Maka berkata salah seorang istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, perempuan itu pendek perawakannya. Jadi waktu bakisah tentang seorang perempuan ini, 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 sakalinya jar bini Nabi nih, oh, nang randah tuh kah? Indik itu orangnya lih jar. Eh, jar Nabi, ikam manyambatinya jua, engkau telah berbuat ghibah kepadanya. Siapakah perempuan mungkin apa ya ngaran kita dudukan kan di pelataran misalnya. Jadi bini-bini Nabi takumpulan misalnya. Jadi jar Nabi, nang randah tuh kah jar. Mengko itu aja anunya. Nang randah awak tuh ikam, jar Nabi, menyambati inya ngarannya itu. Walaupun dasar randah urangnya. Kalau bahasa ini napa? Cibul. Iyalah. Sayaqulus sufaha, awak halus umur tuha. Nah, itu tuh misalnya. Jadi ngalih ai kita ni lah banyak, makanya bahari itulah kena ada di sini dikisahkan. Bahari itulah bau muntung urang gibah tuh, ujar Nabi kita, sakilometer. Bila kita menyambati urang tuh lah, bebau, malaikat bejauhan sapal. Saking bebaunya muntung urang nang manyambati gibah itu nah. Urang megibah-gibah tuh muntungnya bebau sebab malaikat bukahan inya, sapal bukahan, 1 kilometer, samil bukahan. Nah, tapi wahini kenapa maka kada bebau lagi sudah? Dahulu kadangaran Nabi waktu belajaran tekumpulan para sahabat, jadi jar Nabi kita, jadi jar sahabat, bau, ikam cium lah. Ih, ada lah jar Nabi mancium bau harok lah. Ada lah cium bau busuk lah. Nggih, jar sahabat, ada ai. Tu urang sana nyambati kita, jar sidin. Tu urang sebelah sana manyambati kita sampai ka sini baunya. Wahini kanapa maka kada bebau lagi yo? Karena kebanyakan urang basambatan sudah. Jadi kada kaciuman lagi. Kita, kami tuh bisa pangantinan nih, saruanan wadah urang tuh. Di kampung urang tuh pian basaruanan nih, sakampungan bagaduhan ayam. Ayam nang potong, ayam putih tuh. Jadi maulah sarubung makanannya di bawah kurungan ayam. Di antara ayam-ayam nih maka tahinya, masya Allah. Urang situ nah gancang makan. Kita lewat aja, jar kita. Urang situ nah pada ayam nah per per per, jar ayam per, beda inya. Maulah makanannya tuh di higanya kurungan ayam. Tapi nang ngaran biasa di situ, urang kampung situ sudah kada apa-apa ya. Ya nang kaya itulah kita nih, karena sudah biasa begibah-gibahan nang itu sudah kada kaciuman lagi baunya sudah. Jakanya seikung haja nang apa ngarannya nih lah, misalnya ini kadada urang basambatan, seikung ada, kaciuman banar tuh. Tapi karena sama, nang laki manyambati bini, nang bini manyambati laki, nang anak manyambati kuitannya jua. Nah, sarumahan kaya itu sudah. Di kampung sama, sakampungan bilang basambatan haja misalnya. Kada magan malihat urang mancat rumah, ada nang mangomen. Kada magan urang pina manukar gadur gasan maulah banyu, gadur kan nang gumbang, nukar pulang gumbang, jar gasan apa ngintu, iya jua disambatnya jua. Nah, kena urang olahraga bajalan badua, masya Allah lah hati ja. Kaya imbah kawinnya, padahal 20 tahun udah masih ai kaya itu ja, nah, baganding-ganding. Nah, kana haja jua nang kaya itu ngarannya. Nah, jadi panyakit gibah nah ini jadi amatul balwa sudah, jadi umum sudah. Kalau di zaman Nabi kada, urang kada ada basambatan, ada nang basambatan langsung kaciuman baunya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kul muslimi alal muslim haramun ala damihi wa malihi wa irdihi." Setiap muslim atas muslim yang lainnya haram atasnya darahnya. Kada boleh kita manu kawan, membunuh kawan, maksudnya urang sama-sama Islam nih. Hartanya haram jua, kada boleh kita maambil-ambil ampun kawan. Nah. Bila datang ka langgar bacapal, buliknya bakarpil. Pun kawan tadi tu pang diambilnya sudah. Dan harga dirinya haram jua kita sesama muslim nih, maksudnya apa? Haram kita mangganggu urang Islam darahnya. Kalau misalnya mangibit, apalagi membunuh, makinnya lagi. Haram kita maambil hartanya, tanahnya, rumahnya. Wahini hati-hati pian, zaman corona urang kada banyak begawi kalo, bemaling wahini komplek. Kadang-kadang malingnya bamobil pickup, baangkut kulkas, sagala kompor gas diambilnya. Dikira urang ni tetangga sabalah ni ampunnya, padahal ni maling baangkut. Han, hati-hati jua. Nang diangkut nang ini ni ya urang Islam. Nang malingnya pang takuni ja oleh polisi, Islam jua sakalinya. Minta maaf, anu ja ulun, tapaksa ja ulun ini ja. Sembahyang ja tu malingnya tadi tu. Kan? Nah, kalau kita lihat itulah di penjara tu bilang banyak haja tu. Nang bakarudung haja nang bini datang jua kan. Nah, artinya urang Islam nih. Nah, kanapa maka aja urang banyak urang Islam malingnya? Karena memang urang Islam nang banyak, ya lah. Coba urang nang sabalah nang banyak-banyak jua malingnya kira-kira. Nah, haram kita maambil harta urang. Wa irdihi, harga dirinya kada boleh kita sambati. Harga diri ini artinya kehormatan. Kita ini kan kehormatan kita ini ada sebagai manusia nih. Boleh kita menyambati orang. Kaya apa kah jati dirinya, kaya apa kah inya sifatnya, kaya apa kah. Itu memang dasar kaya itu ciptaannya sudah. Menyambati inya sama menyambati orang nang menciptakan inya tadi itu. Kada boleh kita. Tulak samuturan. Kita ini samuturan jua tulak pangantinan. Sakali turun nang samotor tadi abahnya hirang, mamanya hirang, anaknya hirang. Nah, ti hirang-hirang sarumahan ja. Sarumahan kadada yang putihnya, lihati ja anak sidin ja, astagfirullah ya. Itu menyambati ngarannya. Inya kada handak kaya putih jua ya kalo. Sudah balampu neon maulah. Sudah siang. Ya kalo, kadada lagi nang pina kahirangan tu, kadada lagi sudah. Nya kulit kita nang ini ni terakhir diciptakan. Ya kalo, darah jadi daging, kada lawas tulang tumbuh. Imbah sudah daging tulang anu sekitar 7 bulanan tu sudah. Mun urang tu lahir 7 bulan atau 6 bulan tu pian masih belum bakulit lagi. Tipis banar, kada tahu nih warnanya napa, hirang kah, capnya nih, catnya putih kah, hijau kah, habang kah, kada tahu lagi. Imbah sudah 7 bulan lahir, putih jar Tuhan. Catnya napa jar malaikat nih, putih kah hirang kah? Menurut mamanya bungas-bungas pang, hirang gin ngini jar. Oh, hirang ai kada kawa ai. Nah, sakali lahir, masya Allah, hirang, giginya aja nang putih. Ada jua nang mamanya hirang, mamanya, abahnya biasa haja, uma anaknya putihnya ai. Ada jua nang kaya itu. Itulah Allah Ta'ala tuh. Imbah sudah ganal jadi sambatan urang itu tadi. Kaya apa Tuhan sariknya kira-kira? Hah? Sudah malah artis nang siapa tuh, Aliando, ada digambar di ranjang sudah. Mudahan mirip ngintu jar. Nah, tatap haja mirip nang umas misalnya Tuhan. Kada kawa, meninggal sudah, inna Allah. Mudah-mudahan sih dapat rahmat ya. Nah, kaya itu tuh kita tuh lah. Dan Sayyiduna Malik bin Dinar pernah berkata, cukup bagi seseorang tidak dinamakan orang saleh kalau ia duduk di majelis orang saleh tetapi ia menggunjing orang saleh. Ujar Sayyiduna Malik bin Dinar, cukup bagi seseorang tuh lah, kita nih tidak dinamakan orang saleh. Kada kawa kita dikatakan orang saleh walaupun kita duduk di kedudukan orang saleh, tapi nang disambat itu orang saleh jua. Kadang-kadang maaf kita nih lah duduk di majelis, ya jua tadi balalajaran, guru ada segalanya. Nah, bagus kalo ya lah duduk tuan guru si anu ada. Tapi nang disambati itu kadang-kadang lain urang biasa di situ. Guguruan jua disambati. Nang hadir tadi kadang-kadang ya tadi nang dikomentari buhan guru-guru. Padahal saurang ni bagus sudah duduk di majelis orang saleh ni, kita ada tuan guru duduk sudah cukup bagus banar itu sudah. Cuma kada kawa kita dianggap orang saleh amun pandiran kita itu menyambati orang saleh. Kam ingat lah jar, sambil imbah pengajian tuntung sudah. Kam ingat lah guru si anu lah jar. Guru anu nang ada orang Banjar tu nah jar. Nyatai napa garang sidin tu kam jar. Bininya tiga jar. Kada tapi taharung anak sidin tahu lah jar. Aku ni betetangga lawan inya jar. Padahal kita hanya pengajian tadi tuh. Hanya duduk bersama orang saleh tadi. Cuma nang kita sambat ini bukan orang level biasa, guguruan. Tiga bini jar. Handak nuruti Nabi kaya itu jar. Sidin ja gin kada begawi jar. Nah, macam-macam, sejam 2 jam ngintu aja dikisahakan. Tetap ya tadi, kadada bagusnya kita menyambati orang saleh itu. Ya lah, pengguruan saurang makinnya kada bagus disambati ya lah. Nah, jadi kada kawa kita handak baanggap kita ni hebat, kada kawa kita baanggap kita orang saleh amun muntung kita ini orang saleh aja disambati. Wali-wali nang disambati, paguruan saurang nang disambati. Hah? Guru jar, mbah ini kemana pulang pian jar? Anu jar guru, aku handak pengajian pulang. Cair saku pian ni lah jar. Macam-macam ai. Bah gurunya bulik, guru tadi tahu lah jar, kejar tayang jar. Nah, bah gurunya bulik di padang guru kejar tayang sakalinya. Makanya sidin jar kada gancang kada makan jar. Lah hati-hati nah sidin jar. Saurang imbah belajar lawan sidin tadi, harus sidin disambati jua. Han, kira-kira ada nang kaya itu lah ya leh. Kadada pang di sini, tahu di luar lah. Nah, ya lah. Bah. Ini guru tu orang katuju barataan ya lah ada. Cuma ada jua nang kada katuju, ada jua nang kaya itu. Kemudian Tapi bi kadada mun kita nih lah mawarisi Rasulullah. Rasulullah tu lah, Nabi tu kadada kurangnya, sampurna Nabi tu leh. Tapi sambati urang jua, diusir urang lagi pada kampung sidin. Jadi mun ada tuan guru tu aman-aman haja tu, berarti tuan gurunya tu mau rasuk, rasuk banar tu. Melihat urang pina mainan, ya terusakan aja, ya. Kada apa-apa tu. Nah, urang pina nang manyaung hayam misalnya, "Guru, ya, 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 terus, terus, terus," ya. Pasti kaya itu tu. Amun mau nang mangatakan, "Ya haram, kada boleh," sambati urang tu kena. Amun pina nang, "Guru, minta izin guru lah, anu lah, kami handak nang bakaraokean kena di sini." "Eh, anu, salon-salonnya angkut, angkut, nah, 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 aku nyumbang 20 ribu aja." An, menyumbang pulang sidin. Itu insya Allah guru tu aman. Kada disambati urang. Tapi apabila kita sedikit mengomen, sedikit kita tagur, sedikit kita larang, sedikit kita sambat misalnya, ini urang berbuat maksiat nih, tu pasti sudah si guru tu ada nang kada katuju urang. Ada tu. Nah, amun ulun tu lah bisa bakisah lawan guru, tuan guru jua nih han. Nah, kada usah disambatnya, bila kita kada menyambat ngarannya kada apa-apa. Kada inya nang disambat, nang gibah tu jar ulama kita menyambat ngaran. Amun kita nang anu aja, ya kita ada seseorang itu nah. Anu, guru ai, ulun ni di kampung tu ada nang kada katuju. Napa ja sing kada katujunya? Ya ulun ni dipadahakan manyambati, malarang pamainan, dipadahakan ini. Kaya apa menurut pian? Ikam jua jar sidin salah, jar sidin ja. Ikam jua salah, napa salahnya? Kanapa ikam kisah sambati urang pamainan, marah urang jar. Aku jar sidin jar, badiam di kampung anu tu nah. 20 tahun sudah aku situ, kada ada anu, kada suah disambati urang. Apa premannya jar sidin, nah aku akur haja jarnya. Bubuhan nang pelacurnya ada jua muridku jua jar sidin ja. Bahkan Ustaz, ini lihat pengajian nih, lihat pengajian. Ustaz minta izin, ada tamu Ustaz ai jar. Ini tamu nah anu, tamu itu. Eh juga yang lawas-lawas lah. Imbah tuntung rambut pina unyak-unyak-unyak datang pulang. Ustaz izin, eh duduk di sini ja. Nyata ai itu urang katuju barataan itu. Nang bubuhannya tu nang katuju dahulu. Tapi amun kita, eh ikam jangan lagi itu, kada boleh, yang kada boleh haram. Bah, ada aja tang menyambat itu. Nah, jadi biasalah kaya itu ya Allah, urang nang bila kita ni mawarisi Rasulullah, mesti Nabi kita haja disariki urang. Kaya apa Nabi itu hebatnya sudah. Kecuali kita toleransi banar lawan maksiat, maka insya Allah urang kada tapi menyambati kita. Qala wa qad nama Syaqiqul Balkhi lailatan an wirdihi fa'atabathu imra'atuhu faqala la ta'tabini bi an nimtu an wirdi hadhihi lailah fa inna ghaliba ulama'i Balkha wa zuhadaha yusalluna li wa yasumuna wa ya'malun. Faqala lahu wa kaifa dzalik? Qala yabitu ahaduhum yusalli tulal laili wa yusbihu shaiman tulan nahar summa yanalu min irdi Syaqiq wa yakulu lahmahu fatakunu hasanatuhum kulluha fi mizanihi. Dan sungguh tidur oleh Imam Syaqiq Al-Balkhi. Imam Syaqiq Al-Balkhi ini ulama besar di negeri Balkha tu lah, di mana kan tadi ulun kada suah jua ka situ tu lah. Suatu malam daripada wiridnya. Sidin satu malam sidin guring, biasanya sidin bawirid sampai subuh nah, mungkin sembahyang nah, sembahyang, sembahyang samalaman. Mungkin sih kadang-kadang malam isuknya mangaji samalaman, mangaji kaya itu pang sudah. Tapi suatu malam sidin ni guring, imbah isya guring sidin dah. Bahasa kitanya kaya itu, kada bangun malam nih. Lalu nang bini, maka mencacilah oleh istrinya, ujar nang bini, "Ma, pian malam tadi samalaman guring kenapa? Biasanya pian tahajud, biasanya pian mangaji, biasanya pian baca nang wirid ini, ini, ini macam-macam. Malam tadi kulihat pian imbah isya guring sampai subuh. Kenapa bah pian kaitu?" "Heh, sayangnya malam-malam biasanya pian sampai ibadah tarus." Jadi jar sidin nang laki nih, "Eh, janganlah engkau mencaci aku, ikam jangan menyambati aku," jar sidin. "Karena aku tidur pada malam ini dari wiridku, karena kebanyakan ulama Balkha dan para zuhad, orang-orang zuhud-zuhud nih, orang-orang nang wara, nang alim-alim nih, mereka sembahyang. Malam tadi bubuhan orang-orang ulama-ulama sembahyangan, betahajudan, ada nang mengaji, ada nang siangnya puasa, ada nang baamal, semuanya untuk aku," jar sidin. Jadi jar nang bini, "Kaya apa? Aku malam tadi jar sidin guring ai samalaman, tapi ada nang mangirimi aku pahala sembahyang, ada mangirimi aku pahala mangaji, ada nang mangirimi aku pahala puasa macam-macam nih jar sidin lah. Nah, kayapa itu jar Nabi nih? Nah, jadi jar sidin, yabitu ahaduhum tulal laili. Bemalam-malam seseorang tuh samalaman sembahyang nah, subuhnya puasa, kamudian jar sidin, tatapi siang malam manyambati aku jar sidin, manyambati aibku jar sidin. Maka inya tuh hakikatnya mereka tuh mamakan dagingku, maka semua kebaikan-kebaikannya mereka nang sembahyang puasa tadi, sembahyang tahajud macam-macam itu diandak Tuhan di dalam timbanganku jar sidin. Nah, itu kalo bila kita ni lah manyambati urang tuh sama mambariakan amal kebaikan kita lawan urang nang kita sambati tadi. Jadi aku malam ini guring haja jar sidin. Aku jaka guring, napa munang tuh buhan langgar sana tuh nyambati aku aja jar sidin. Imbah tuntung tadarusan, ya lo mangaji, haro nang disambati itu nang urang-urang nang kada mangaji tadi, kita sudah mangaji sudah nih lah, banyak pahala nih. Sakalinya kita sambati urang nang kada mangaji, untungnya pang nang kada mangaji itu. Tiba-tiba timbangan pahala pangaji kita, pahala tarawih kita, kita bariakan lawan inya tadi itu. Nah, makanya ulun kadang-kadang tuh lah, bulih haja kita tuh badusta sadikit daripada kita manyambat, nih habis amal kita. Kadang-kadang kita dudukan, batuntung tarawihan, jaka bulan Ramadan tuh leh. Nah, jakanya kada corona tuh han, misalnya dudukan, biasanya yasinan kadang-kadang. Nah, jadi bila sudah nang, ayo santai dulu, barurukuan dulu kita sini aja. Badusta sadikit ja ulun tadi tuh, ambil HP nah. Ambil HP, miss call saurang aja, picik. Ter, ter, teng, teng, teng. Anu, napa? Nggih, nggih, nggih. Ya, ulun, ya, ini ulun bulik, ulun bulik sudah. Napa ja kawan? Aku dihiyau anu nah, anakku nah, handak ka pasar nih. Anu, biniku handak mahiyau aku nah, ini nah. Bah, sini dulu nah. Kena nah, bus bulik. Padahal saurang jua miss call tadi. Kanapa maka kita badusta sadikit tadi? Daripada kita duduk di situ, sambahyang kita habis, puasa kita habis, pahalanya habis, kita bariakan urang nang kita sambati tadi itu. Bulik aja kita sudah. Ya. Cuma nang kasian tuh pian kadang-kadang tuh lah tukang warung. Urang nih bawarung banyu teh, ada untuk, ada lupis, ada macam-macamnya nasi yang lah. Nah, kina mbah senang tukang warung ini maulah banyu aja, cik, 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 ya, minum apa aja. Jadi nang badua nang ini bakisahan. Kamu tahu lah di pasaran Banjarbaru lah aja. Anu, anu, anu. Jadi jar tukang warung nih, ini pian tahu lah, Cil lah. Nda tahu gue apa ya kon ini, ya, nyambung tarus nih. Oh iya kah, jar tukang warung sambil maulah banyu nih. Oh iya kah, ih kada tahu aku aja. Nah, handak bajauh, ya Allah, tiap manjaga warung. Kada bajauh mandangarakan urang manyambati ini nah. Urang manggibah-gibah urang nih, kita duduk sambil anu nih. Badiam nih kita nih, tetap ada dosanya. Kenapa ya? Nih, dosa maridai dengan perbuatannya. Apalagi kita menyambungi, oh ya kah? Ih, dasar bujur sakoleh aja. Nah, itu nang ngalih itu kadang-kadang diantari urang. Saurang ni sudah kada hakun manggibah urang, tapi urang maantari, maksudnya bakisah lawan kita. Kadang-kadang datang ka rumah urang misalnya, "Assalamualaikum guru," "Waalaikumsalam." "Nah, napa habar nih guru?" "Alhamdulillah." "Anu, dangar habar lah guru," jar. Si anu, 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 jar. Nah, am jar kita iya jua nih, maantari sakalinya. Nah, jadi menyambati urang jua tuh han. Jadi han, badusta. Jadi tadi kita, iya, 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 ini, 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 anu, maaf, maaf Haji lah, maaf lah. Ini ada urang mahadangi sudah. Ya kah? Jadi mun kita tarusakan setengah harian kada habis nyambati urang tuh. Kada kanyang-kanyang kita makan daging urang, nah, makan tarus. Nah, itu. Jadi, jar sidin, bila kita tuh guring misalnya, sidin tadi tuh lah, "Aku guring aja malam ini, ada aja nang mangirimi pahala," jar sidin. Nah, urang-urang nang ahli sembahyang tuh, itu nang mangirimi sudah. Wa qala Abu Umamah radhiyallahu anhu, "Innal abda la yu'ta kitabahu ya'ni yaumal qiyamah fayara fihi hasanat lam ya'malha fayaqulu ya Rabb anna li bihadza fayuqalu lahu hadza bimaghtabakan nasu wa anta la tash'ur." Ujar Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu, sesungguhnya seorang hamba diberikan akan kitabnya di hari kiamat. Nih, catatan amal pian. Maka ia melihat dalam kitabnya kebaikan-kebaikan yang tidak pernah ia kerjakan. Sakali dilihati, mah banyaknya amal saurang nih. Puasa Senin Kamis, Puasa hari Asyura, pada urangnya kada suah Senin Kamis puasa. Nah, banyak gawian-gawian kebaikan-kebaikan nang si dibaca, nang inya marasa kada menggawi. Maka ia berkata, "Wahai Tuhanku, apakah ini semua untuk aku nih amalan ulun kaya ini? Maka ulun rasanya kada suah bahaji, maka ulun kada suah ini, kada suah ini nah, pina banyak banar, iyalah ampun ulun." Jadi ujar Tuhan, maka dikatakan kapan ini adalah dengan sebab manusia berbuat ghibah kepada engkau sedangkan engkau tidak tahu. Itu tahulah. Tuh, situ ada catatannya, ikam puasa Senin Kamis, puasa Nabi Daud, puasa ini, puasa ini, segala sembahyang ini, sembahyang macam-macam ai. Padahal rasanya aku ni dalam dunia semalam tu kada suah sembahyang. Sembahyang nang wajib kan itu kan bilang nang jam jaka subuh tu bila urang parabulikan di langgar hanyar sembahyang. Tapi pina banyak. Itu ja malaikat tahulah. Tuh nang ahli puasa, nang ahlinya bawirid, nang ahlinya sembahyang, samuanya manyambati ikam. Hah? Ikam kada marasa. Mana kita tahu orang manyambati kita? Nah, sakali di hari kiamat, semua pahala-pahala nang orang manyambati kita tadi nih, hibak di dacing kita, hibak di dalam timbangan kita. Ikam kada marasa ja Tuhan, han. Bahujung kalau kaya itu. Makanya Imam Hasan Basri, kita ada di bawah tuh lah. Imam Hasan Basri bila dibari urang, bila dia, "Anu guru ai, si anu nyambati pian." "Eh, sini hadangi, hadangi dulu. Anu nih, bari kurma nah lawan nang manyambati aku tuh. Bari ja sidin nih, aku kawa mambari sakilo haja, inya kawa mambari aku amalan banyak-banyak tadi tuh." Han, kada nang sadih lah nang mambari, nang manyambati tadi. "Ni pian dapat kurma." "Iya kah, napa nih?" Ujar sidin, sidin kawa mambari ngini haja. Pian mambari sidin amal pian. Wah, menangis nang manyambati, ampih manyambati urang. Jangannya kaya itu, pian bila ada manyambati, kirimi duit, bari 10.000 kah, 20.000 kah. Bisa rancak manyambati ya lah. Lumagin sakalinya. Nah, cair, cair ja. Ikam handak dapat duit, handak dapat duit kah 100.000? Sambati haji tu nah jar. Nah, itu nah urang kada beilmu ya Allah. Urang imbah di anu tu sadar bahwasanya saurang ni nang rugi padahal. Nah, itu jadi makanya mun kita disambati urang ni lah, mun kawa tu jangan tersinggung, jangan sarik, marah. Inya berbuat baik lawan kita. Bahkan orang-orang ahli salafus salih itu bila ada orang menyambati itu ya tadi diberinya hadiah tadi itu katuju. Nah, satu, orang nang tinggi lagi makamnya, ada orang kita nang orang bawah ni lah, ikam disambati si anu jar, sarik dulu. Inya gin kaitu jua jar. Melawan. Kita sakali, kita urang nyambati kita sakali, kita lima kali nyambati. Babalasannya alahan pada urang. Nah, urang manyambati sakali haja, kita lima kali. Ini manusia biasa itu. Ya manusia biasa lah itu ngarannya. Di sana kada dapat lagi nya, kada dapat pahala lagi. Kenapa? Sama imbas sudah basasambatan. Ada manusia nang basabar. Marah sarahnya, sambatinya napa kah? Tapi kena aku di hari kiamat, kena aku ambil amalnya aja. Kada diambil kan diberiakan Tuhan sudah. Nah, ini jadi sebagian ulama kita ini kada bagus jua padahal. Kita nih bagi salanggaran nih lah, misalnya pian sambati misalnya siapa kah nih, si anu sambati, Ehsan disambati misalnya. Ehsan jangan kaya ini sana. Maraha sambati aku, tapi kena sakit buhannya di akhirat. Ku ambil amalannya aja. Akhirnya kawan kita masuk neraka salanggaran, ikam ja surangan masuk surga. Jadi jar sebagian ulama nang tinggi makamnya, ini pun menyakiti urang jua, kada boleh kita. Jadi nang paling selamat itu dimintakan ampun inya tuh. Jadi Ehsan disambati urang, salanggaran kita nyambat Ehsan misalnya, "San, si anu nyambati buhannya, nyambati ikam sana." Ya Allah, mudahan buhannya masuk surga, mudahan dosanya diampuni. Jangan, "Ya Allah, makasih ya Allah, makasih ya Allah, awas di hari kiamat kena ku ambil, marah masuk neraka sakampungan situ," jar. Nah, ini pun ya kada bagus jua kaya itu kita. Jadi kita mun handak makam kita naik tinggi itu dipintakan ampun. Ya Allah, ujar Abu Damdam, ada sahabat Nabi, "Eh," jar Nabi, "hakun kada seperti Abu Damdam?" "Kaya siapa garang tu ya Rasul?" Itu bila inya handak guring, inya bediam dulu. "Ya Allah, siapa saja nang menyakiti aku hari ini, aku ampuni kesalahannya. Siapa haja nang menyambati aku hari ini, ku ampuni kesalahannya. Siapa haja nang menzalimi ulun, nang mengambil hak ulun, maraha sudah, ulun beriakan aja." Nah, itu jar Nabi paling bagus sudah itu sudah. Ya Allah, nang-nang manyakiti ulun, balasi, jangan sampai taka isuk, malam ini jua balasi. Nah, ulun sakit hati ya Allah, ulun sakit hati ya Allah, ya Allah aja. Nah, ini ya, ya, tapi kada masalah jua itu. Cuma jar urang tu istilahnya inya tu seakan-akan kada menerima napa nang ditakdirakan Tuhan. Nah, mun pian napa ya kira-kira kita ya? Nang pertama bila disambati menyambati jua. Yang kedua bila disambati awas di akhirat kina. Nang ketiga mudahan inya masuk surga. Nah, kawalah nang ketiga tu lah. Artinya mana ada, berapa jua nyambati kada rugi jua. Jadi jar Tuhan di akhirat tuh nyambati ikam semalam amalan ikam anu apa ngarannya tuh ambil tuh ambil, inya handak masuk surga tuh ambil. Kada Tuhan ai, marah inya masuk surga. Ku ampuni. Nah. Ya ada di zaman Nabi nih pian bekisah menangis Nabi nih. Jadi senyum, besenyum lalu menangis. Jadi jar Abi Hurairah, ya Rasulullah, pian kulihat pina tadi senyum, soalnya menangis. Imbah itu senyum pulang, napa garang? Ya, bagi wadai kah dulu. Anu, begamat aja mana Bu supaya jangan terlalu berbunyi itu nah. Nah, terus. Jadi Nabi ini berkisah, jar Abi Hurairah, ya Rasulullah, pian itu kulihat senyum, habis itu menangis, habis itu senyum pulang. Nah, jadi jar Nabi kita, aku ditampayakan Tuhan. Nah, ini kita membaca doa haul ya leh. Aku ditampayakan Tuhan dua umat, dua orang hambaku. Ayo bagi dulu. Ulun minum jua nah. Ilmu dapat, parut kanyang ya Allah. Luar biasa nih pang, jarang ada nang kaya ini nih pian. Nah, bagus pina mahaul-haul, pina orangnya kada hakun nang rumah basisimpun. Ya lah, bawa ke langgar aja. Kaya misalnya kuler anu manyimpuni rumah basuh piring, dah ke langgar malam Sabtu aja tuh. Nya mahaul-haul maarwah nih pian kada boleh jua kita tuh tepat. Anu jar misalnya, mama ulun tuh hidup sehari guru aja. Jadi malam misuk pasnya nih jar. Jadi kita mun malam misuk nih ulun haur nah anu bau jamaah tapi ada. Malam misuknya aja kaya apa? Tanggal 3, mahaulnya tanggal 1. Jadi tanggal 3 aja kaya apa? Jangan ja pasakan aja. Nah itu jar ulama kita mun kawa jangan pas. Jadi biar ha badahulu atau badudi sehari. Nah, tapi punya pas tuh kada masalah jua pang, cuma istilahnya tuh nang pas-pas banar tuh aja bubuhan orang sebelah tuh bubuhan nang Hindu. Kalau Hindu Buddha itu kalau inya acaraan tuh harus pas menuju hari menyelawi kemudian 40 hari itu pang hari ke-40 dah. Ada kita nih tagantung rezekinya aja ya Allah. Nah, bila misalnya nang belum ada duit lagi nukar nasi ya kaina-kaina aja. Apa yang penting doanya aja kita. Nah itu. Terus, nah sudah berbagi sudah. Jadi napa nah ulun kisahkan tadi? Nih Nabi nih berkisah. Abi Hurairah melihat Nabi senyum, habis itu menangis, habis itu senyum pulang. Nah, apa tadi Abi Hurairah? Lain Abi orang Kandangan lain lah. Nah, apa tadi anu napa ngarannya pian tadi itu nah, kulihat senyum. Aku jar Nabi dilihatakan Tuhan tentang dua orang umatku nih di akhirat. Dua orang umatku di akhirat ini nih betuntutan di hadapan Tuhan. Handak masuk surga berdua sudah. Ya Allah, nih aku kada rela inya masuk surga. Inya manzalim aku semalam. Jadi jar Tuhan, ikam dasar bujur menuntut kah? Napa garang kesalahannya semalam tuh? Pokoknya aku kada rida, aku handak ambil amalnya. Nah, jadi jar Tuhan, amun ikam ambil amalan saudara ikam itu tuh, masuk neraka inya. Masuk neraka inya. Kada apa-apa, ulun dahulu sakit hati, ulun ini dizalimnya, ulun ini macam-macam macam nih. Nah, jadi habis itu ujar nang Tuhan, "Hai si Pulan bin Pulan, serahkan amal kebaikanmu lawan saudaramu. Serahkan, karena ikam kada diikhlasakannya." Ya Allah, jar nang ini. Amun ulun serahkan modal ulun sadikit aja. Modal ulun ini pang nah mun ulun bariakan, celaka ulun sudah. Nah, jar Tuhan, tulihati saudara ikam. Ni ikam ni sakampung kalo ni semalam waktu dalam dunia nih. Inggih, tapi ulun kada katuju inya nih. Inya semalam anu ulun tarus dunia. Tapi tu jar Tuhan, amun masuk naraka, tatangga ikam jua. Amun masuk naraka ikam tu, ikam saban hari bakal batamuan, masa kawan masuk naraka. Nah, jadi jar nang handak di anu nih. Ya Allah, mun ulun bariakan amal habis ulun sudah. Lalu ujar Tuhan, ikam handaklah tahu, tulihati ke atas. Sakalinya malihat surga. Ni nang dizalimi dalam dunia nih, nang menuntut nih. Wah, tu ampun siapa tu jar? Itu jar Tuhan, siapa nang kawa manukari itu jatah ampunnya. Malah ditampayakan surga lawan isi-isinya nih. Kada ingat lagi kawan nang tadi nih. Nang di IG ni kada ingat lagi sudah. Tu gasan siapa Tuhan tu, gasan siapa tuh? Jar Tuhan, siapa yang kawa manukari maharnya, siapa nang kawa, tu apa ngarannya, manabusi maharnya. Napa garang maharnya? Maharnya napa itu Tuhan? Maharnya jar Tuhan, ikam ampuni saudaramu tu. Nah, bila ikam maapi, inya ikam mamaafkan saudaramu tu, nah, itu maharnya. Bila ikam kada mamaafkan, tu hilang tu. Jatah urang. Cangang ka sebelah, cangang ka atas. Jadi Nabi kita malihat tu senyum. Malihat tadi, malihat nang kutuntut ikam, kutuntut kena. Nabi menangis, ya Allah, masalah apa bahari dalam dunia berdua nang ini nih. Maka masuk neraka nih kena ujungnya nih. Jar nang dituntut nih, ya Allah, mun ulun bariakan sakadut amalan ulun nih habis. Kada kawa lagi ulun sudah, kada salamat lagi. Tiwasnya bahari ini nih. Nah, jar Tuhan, lihati pang ka atas dulu, cangang ka atas. Surga serta isi-isinya nah. Bidadari nang bilang nang kada babajuan, "Eh, sini," ya. "Sayang, cepat di sini," ya. Tu ampun siapa Tuhan tuh? Itu jar Tuhan, siapa yang kawa manukari? Ada maharnya tuh. Napa garang maharnya? Ikam maapi saudaramu tuh. Tu saudara ikam jua tuh, sakampung ikam jua kalo itu. Nah, ya tadi bingung sidin tadi tuh. Ku maapi dapat ini, cuma aku hati kada puas. Tapi mun kada ku maapi, masuk neraka nih, kasihan inya, tetanggaku jua gini. Rancak jua maantari nang gangan sayur misalnya nih. Nah, jadi jar nang sabar nang ini, maapi sudah mah ya, tu nah marah ikam tu surga lah, hati ikam di atas, ikam masuk surga sudah. Nah, jadi akhirnya ujar si nang tadi tu, udah Tuhan ai, ulun ikhlas saja sudah. Yang penting ulun dapat ngintu. Nah, jar Tuhan. Bujuran kah ikam ikhlas? Su ikhlas. Amun bujur-bujur ikam ikhlas mamaapi, ikam tarik kawan ikam tuh. Basalaman, jangan dilapas lagi, bawa. Bawa ka situ. Bawa ka surga ikam itu. Amun ikam bujur-bujur mamaapi, bawa inya, bawa ka situ jua. Nah, akhirnya menarik, nah, baganding badua, tulakan, nah, badua masuk surga tadi itu. Nah, Nabi kita melihat itu senyum, nah, masya Allah. Artinya napa tadi itu ya, bamaaf-maafan aja. Nah, ngaran batatangga ya, kalau ngaran muntung kita kada batulang nang ini, kada usah dipermasalahkan. Si atu nyambati ulun tarus, awas di akhirat kina aja. Han, sidin kana nang puting roko haja, bangkak batis. Pian masuk neraka tahu rasa kina pian kaya aja. Uma, tasalah napa garang, sadikit-dikit aja dah maapi aja. Jangan tapi kita ni nang pina pangarasan kada hakun mamaapi, aku dendam ulun saya sampai ke akhirat ku tuntut tu pang ja. Nang dituntut ini urang sabelah rumah jua, nang babaya gula sakilo kada bayar haja. Udah menang nah ribut misalnya gara-gara kaya itu. Kena di akhirat kita tatangga kita hakun lah pian aja malaikat turun ke dalam neraka. Asap lah pian melihat tetangga nah guguran dalam neraka. Huh, mampus ja. Kaya itulah kira-kira, Tuhan haja nang kada sembahyang tu lah. Nang kada sembahyang tu dibari Tuhan duit haja tiap hari. Nang kada paasian lawan Tuhan tu bilang nyaman haja inya. Ikam ja Tuhan kubari nikmat macam-macam, hanya tasalah sadikit haja sudah am kada rela, kada ikhlas, kada ridha, kada, masuk neraka ikam gini-gini. Talalu ikam tu ja Tuhan. Kada panyayangan kah? Nah, jadi kita ni handak kita ni disayangi Tuhan sebagaimana Allah Ta'ala manyayangi kita, maka ya dimaklumi ya sudah. Bisi kawan panyambatan, marah ai. Inya menyambati kaitu-kaitu pang sudah. Sedikit-dikit, oh ya, anu, ya sambatinya pulang kita. Dasar kaitu gawian, jangankan kita gurunya haja sambatinya. Jangankan kita kuitannya jadi sambatinya misalnya, kita tetangga sabalah makinnya ai sambatinya, marah inya. Nah, kaitu aja. Ya kah? Tapi mun kawa tu lah, amunnya kawa tu nang kaitu tu, amunnya kada kawa ya tadi di akhirat kena bamusuh kita. Nah, kemudian Wa kana Abdullah bin Mubarak radhiyallahu anhu ta'ala, wallahu alam bisawab. Sambungannya kita insyaallah di minggu akan datang. Kemudian sedikit kita bertahlil yang mana kita hadiahkan kepada almarhum Ruslan Lamri bin Lamri Basran Syah bin Ruslan Lamri. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid